Ольгинскӕйы цӕрджытӕ Къӕбойты бинонтӕ зӕххы куыст кӕнын райдыдтой фарон аз. Сӕ хӕдзары цур гранты фӕрӕзты руаджы сарӕзтой хъӕрмуат. Зайын дзы кӕнынц экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг халсартӕ. Хъӕрмуӕттыл йӕ цӕст ахаста не сфӕлдыстадон къорд. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн Хуасдзауты Алинӕ. Къӕбойты Мадинӕйӕн йӕ бон райдайы райсомы цыппар сахатыл. Ӕрбахизы хъӕрмуатмӕ, халсартӕм ӕрвылбон йӕ цӕст дары. Ӕнӕпайда ӕмӕ уӕлдай сыфтӕ айсы. Джитъитӕн сӕ алы бын дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ стухы, цӕмӕй хуыздӕр рӕзой. Стӕй уӕд цӕттӕ халсартӕ ӕрӕмбырд кӕны. Ӕрвылбон ын бантысы 70 килограммы онг джитъитӕ ӕрӕмбырд кӕнын. Ер ясы джитъри кӕд абон мӕнӕ единӕг дӕр нырма йӕ уӕлӕ ис, афтӕ дзӕбӕхӕй, мӕ кӕд абон афтӕ ӕртӕ сантиметры, уӕд дыууӕ-ӕртӕ бон фӕстӕ уыдзӕни мын афтӕ уӕйгӕнынмӕ дӕр цӕттӕ, хӕрынмӕ, йӕ ад диссаг. Зӕрдӕмӕ дӕр фӕцӕудзӕни сӕр. Ӕрвылбон дӕр ӕм хъӕуы зилын, алыбон дӕр не уӕлдай къӕцӕлтӕ тонын, ӕппарын, йӕ йедмӕ рувын, рувын алцыдӕр ӕмӕ дын уӕд цалдӕр бонмӕ суыдзӕнис афтӕ цӕттӕ. Къуыри иу хатт халсартӕм бафтауынц, экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг чи у, ахӕм сӕрмагонд хъацӕнтӕ. Сӕ руаджы халсартӕ рынчын нӕ кӕнынц, стӕй вӕййынц хӕрзад. Кӕд Къӕбойты хъӕрмуӕтты куыст афӕдзӕй фылдӕр нӕ кӕнынц, уӕддӕр бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ базыдтой. Пайда кӕнынц сӕрмагонд донпырхгӕнӕн системӕйӕ дӕр. Ӕрдзон къӕвдайау дон халсартыл хауы ӕртахгай. Хъӕрмуат Къӕбойтӕм фӕзынд 2010 азы кӕроны. Сарӕзтой сын ӕй специалисттӕ, стӕй сын уӕд апрелы бантыст фыццаг мыггӕгтӕ ныссадзын. Мӕнӕ апрелы, апрел уже сагъд ныккодтам, мӕ нӕ фӕрӕстмӕ, мӕ та уӕд апрел кӕрон ногӕй ныссагътам. Мӕ мӕнӕ куыд уынут, афтӕ уый уал нызрауа. Бирӕ специалисттимӕ вот кӕм телефонӕй дзырдтам, кӕм хонгӕ кодтам, сӕ тыххӕй нӕ амоной. Хатт куы ӕрбацыдтам, уӕд вообще дӕр ӕртыдтам, ӕвӕццӕгӕн, авджы търимӕ, мӕхицӕй тынг бузныг уыдтӕн, загътон, ой, мӕнӕ диссаг агроном. Халсарты куыст райдайыны фадат бинонтӕн фӕци хъӕууонхӕдзарадон гранты фӕрӕзты руаджы. Куыддӕр фехъуыстой грант райсӕн ис, зӕгъгӕ, афтӕ сӕ гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кодтой. Республикон бюджетӕй сын рахай кодтой 900 000 сомы бӕрц. В районе у нас всего Нӕ районы 2010 азы райстой авд хъӕууонхӕдзарадон гранты. Се ппӕт дӕр сарӕзтой хъӕрмуӕттӕ. Ныртӕккӕ ӕмбырд кӕнынц сӕ тыллӕг. Джитъритӕ уӕлдай ма кӕнынц пъамидорты куыст дӕр. Уӕй сӕ кӕнынц республикӕйы мидӕг. Сӕ халсартӕ сты ӕнӕ химион буаргъӕдтӕй. Уый, мӕнмӕ гӕсгӕ, куыд районӕн, афтӕ республикӕйӕн дӕр у стыр пайда. Къӕбойты хъӕрмуаты ис хъармгӕнӕн системӕ дӕр. Сарӕзтой йӕ сӕхи хъарутӕй. Уый фӕрцы сӕ бон у халсартӕ афӕдзы дӕргъы зайын кӕнын. Фидӕны бинонтӕ фӕнд кӕнынц сӕ куыст фӕуӕрӕхдӕр кӕнын ӕмӕ ма иу ног хъӕрмуат саразын. Ныр сӕм ӕмбӕлгӕ зонындзинӕдтӕ дӕр ис, цӕмӕй халсарты куыст ӕнтыстджынӕй дарддӕр кӕной. Ӕмӕ хӕрзад, уыимӕ ма экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг халсартӕй нӕ республикӕйы цӕрджытӕ цух ма ййафой. Хуасдзауты Алинӕ, Чочиты Ибрагим, ахӕм хабӕрттӕ.